Mayap a yabak pu kekatamu ngan, siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi lo ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu lo ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi lo ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu lo karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi lo retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu lo retang lilingap karela. Pagkalaman mu lo alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Virgen de Lourdes keti king Kabetikan. Lukluk tamu pu. Pasibayu pu, mayap a yabak kekatamu ngan. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yayampang da di Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Francisco and Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Lazaro Siplon and family, Remigio Mercado and family, Elijah Maximus Ebay para king kayang birthday, Herminia G. Pangilinan and family, Malig, Manakmul, Maningas and family, Manny and Nancy Salonga and family, Eloisa Patio and family, Alex and Ida Kiambao and family, Renato and Luisa Kiambao and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Presi Yumul and family. Manalangin tamu mu naman pu para king malagwang kapaldanan da ri Robert Josephson, Doktora Agnes Salvador, Shoni Pineda, Ginang Asuncion P. Guevara at Victor Q. Rivera, John Voltaire P. Guevara, at Leana Sofia Guevara. Lourdes P. Turla at G. Reynaldo S. Turla, Rainville P. Turla and family, Glyza Eril at Elison, Lorraine P. Turla, Andrew Gulapa at mga anak na si Ashley, Ala at Rain. Ray Fernan P. Turla, Nancy Habets, Dylan at Jaden Turla. Teresita Caño Hipolito, Thelma Yabut Caño, Vicente Yabut Caño Jr., at Gloria Caño Vargas. Makanyan mu naman iyabe tala king panalangin tamu ding special intentions da ri Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Carmela Goseco para king kayang successful operation, Ino Soriano, Mr. and Mrs. Ferdinand and Irene Tajonera and family, Boyet Rivera, Roderick David, Jason, JR, Maxen Chua. Para karing kapatad tamung meyangu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Pacifico Gonzales, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Ligaya Arceo, Emilardo Yalung, Apolinario Quiroz, Lucina Quiroz, Socorro Quiroz, Jennybel Quiroz, Rosita Reyes, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, e mu sa babalikdan ing pamikasala mi, nune alang-alang king panalangin ning nuan a Indu ning Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi, ikabus mu kami ampat king sariling kagiwan mi, e ra ka malyaring apamatulan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu ya ing magsalita. Nung tuknang na kayung mangipit, manabusu, at magsalitang e mayap. Nung munye kayung pamangan karing danupan at saupan ding atyu king pamangailangan. Kanita, ing dalumdum a makapadurut kekayu, miyalilan ya king sala ning kagtuan aldo. At manatili kung manantabe kekayu, at katmuan da kayu king sablang mayap a bage. Pasiknangan da kayu at dinan mayap a pamikakatawan. Mangari kayu karing tanaman king mulahan a parating madidilig, at anting batis a e kakati. Larinan da ring memalenyu ing mesira king minunang panaun. Italakad da lang pasibayu ring matuang pundasyun na ning syudad. Maging pikabaluan kayu, anting taung miglarin karing pader at karing mesirang tuknangan. Nung kilalanan ye ing sagradu ing aldo Sabat, at nung tuknangan yung panintunan ing sarili yung kapakanan king aldo iti. Nung pakamalan ye ing kanakung banal a aldo, at nung galangan ye king kapamilatan na ning e yu pamaglakbe, pamagobra, o king pamikapagkwentung alang kapupuntalan. Kanita, manakit kayung tula a bunga na ning kekayung pamanyuyu kanaku. Gawan da kayung taung kalang-alangnan king mabilug a yatu. Maging tula ya ing bansa a binie ku king makatua yung Jacob. Aku ing Ginu, ya ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ituru me kaku ing kekang dalan, O Ginu, ban maging tapat ku arapan mu. Ituru me kaku ing kekang dalan, O Ginu, ban maging tapat ku arapan mu. Pakiramdaman mu ku, O Ginu, at pakibatan mu ku, uling atyu ku king kakaluluan ampong kalipitan. Ining bie ku keka sanang ingatan, uling keka tapat na ku man. Iligtas mu ku uling aku ing kekang talasuyu, at keka manalig ku. Ituru me kaku ing kekang dalan, O Ginu, ban maging tapat ku arapan mu. Ika ing kakung Dios, inya malunus ka sa kaku. Patitingapun ika ing kakung ausan. Paligayan me, O Ginu, ining talasuyu mu, uling kakung panalangin keka ipayabut ku. Ituru me kaku ing kekang dalan, O Ginu, ban maging tapat ku arapan mu. Uling maganaka ka at mapamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka mitmu kang lugud. Ginu, kakung dalangin keka sanang pakiramdaman, ing kanakung panalangin keka sanang tingiran. Ituru me kaku ing kekang dalan, O Ginu, ban maging tapat ku arapan mu. Ituknang yu na ing sablang e mayap a dapat yu, magbayu na kayu isip at pusu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linwal i Jesus at ikit ne ing metung a talapanyingil buis a milagyuan Levi, makalukluk ya king opisina na. Nganang Jesus kaya, "Tuki ka kanaku." Tinalakad ya i Levi, likwan na ing sabla, at tinuki ya kang Jesus. At pigtawan neng maragul Levi i Jesus king bale na. Dakal lang talapanyingil buis at aliwa pang tau ding kasulu ra. Bubulung la ring mapilan a Pariseo at taluturu ning kautusan, at ngarang mengutang karing alagad na, "Bakit makipangan kayu at makipaninum karing talapanyingil buis at palpikasala?" Nganang mekibat Jesus karela, "E re kailangan ding taung alang sakit ing doktor, nune ding taung masakit ilang mangailangan king doktor." E ku dinatang ban ausan ku lang sumisi ring banal, nune ring makasalanan. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kareng kekatamung okasyun king bie, o kaya ating katatagan o kapalyarian, deng kukumbiran tamung makisulu kekatamu king pamangan, ila pin deng kaluguran tamu, deng kamag-anak, o kaya kilala. Malagad mu sigurung malagad, kumbiran tala reng magpalimus, o kaya deng kalulu. Atin na kayu pung kinumbirang kilalang makamate tau, manako, makasalanan, kimbira yung mangan king bale yu? O atin na pung mengumbirang kriminal kekayu at pigsadya na kayung pamangan at kimbira na kayu king bale na? E malilyari, ne? Ali karaniwan. Pero kening binasa tamung ebanghelyu, adwa ing mayayakit. Ing mumuna, ing Ginu tang Jesucristo, ikit ne i Levi, talapanyingil yang buis, kilala yang makasalanan. Marinat la pangilala kareng talapanyingil buis, balamu deng talapanyingil buis, kalupa do reng ating sakit ketung, o kaya masakit la, makakawani la, kilala lang makasalanan. Dapot ing Ginu tang Jesucristo, anyang akit ne i Levi keng opsinan na, "Tuki ka kanaku." At kabud-abud, agad-agad, likwan nang Levi ing kayang obra, tinuki ya king Ginu tang Jesucristo, minuli ya, at megsadya yang pamangan at inuman para king Ginung Jesucristo. Ing importante keni, ya pin ing Ginu tamung Jesucristo, buri nong iyabe, ausan na la para tuki kaya deng makasalanan. Ausan na la deng gugulut kaya, o reng kilalang marinat. Yayabe na la keng komunidad. At lawen ye ing resulta na. Kilala ya i Levi a makasalanan, pero kabud inaus ne ning Ginu, tinuki yang agad. Balamu mo, kilala kung makasalanan, pero dininan na kung ulaga importansya nining tau ngeni. At tinuki ya, aliwa mu ita, pegsadya neng pamangan ing Ginu king bale na. At detang aliwang makasalanan, mekipangan la karela. Mekipangan la. At e bayan na la ning Ginu, bawal ita king panaun na ning Ginu tamung Jesucristo. Bakit pu? E ka pwedeng makirungut keng lamesa kareng makasalanan. Kasi e pwede ita, maulaga ya ing lamesang pipanganan kareng Hudyu, kasi ustung kayabe mung mamangan, o deng kayabe mung mamamangan keng lamesa, ing turing mu karela, kapatad. Kapatad. Anya pin ing Ginu tamung Jesucristo, king pamanaus da kang Levi at detang aliwa pang makasalanan a mekosulu karela, e baya no ning Ginu, tinuring nong kapatad. E na la mu inaus, e ne man inaus sumisi i Levi e. Nune inaus kang tuki ka kanaku. Megsadya ya at tinuring neng kaputul i Levi. Makanini ya ing diwa na ning Kuaresma. Ing emphasize tamu palagi, sumisi tamu king kekatang kasalanan. Pero ing e tamu, o ing kakalingwan tamung maralas, ya pin ing Ginung mamaus kekatamu, nanu tamu man kabilian. Ining pamipasyag nang Levi, megsadya yang pamangan, metung yang pakibat king aus na ning Ginu, at palage ku pu, kayabe ne karin itang pamanuki na king Ginu, king pamanyisin na karing kayang kasalanan. Akit me ing pamagbayu na ning tau. Ing pamagbayu na ning tau, e magumpisa ketang suatan me king kayang kasalanan. Nune ing mumuna, tanggapan me itang makasalanan o ninu ya man. Ini ing gewa na ning Ginu tamung Jesucristo, ining paralan na. Ausan ku la deng makasalanan, ilang mangailangan doktor, ilang mas mangailangan king Dios. Ipanalangin tamu pu kaniting misa, ing kilalanan tamu king ausan na katamu mu naman ning Ginu, bista man dakal tamu kakulangan. Makanyan mu naman sana, e ku balu nung makananung paralan gawan tamu, ing makabuklat tamu pibale-bale, o pusu at pangatau, kareng magkulang, kareng makasalanan. Uling ing Ginu tamung Jesucristo, ining alimbawa nang Levi, buri nong iyabe detang kakawani na ning lipunan. Buri nong iyabe keng grupu nang anting disipulo. Buri nong iyabe keng komunidad detang lalakwan na ning lipunan at tuturing dang marinat at makasalanan. Kaniting Kuaresma, panigaralan tamung ibuklat ing kekatamung pilubluban karetang kakawani at e tamu sana maging instrumentu na ning maglele, maglako, mangawani kareng makasalanan, uling itamu man, itamu naman sarili tamu, makasalanan tamu. Talakad tamu ngeni at idaun tala ring kekatamung panalangin. Ginu, buri mung idikil mi ya keka ing metung a aldo karing pitu, ban ing kabilugan ming bie mitagulaling ya keka. King balang panalangin nga tamung makibat, Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Ulitan taya. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Ibat king Lunes anggang Sabadu, Ginu, ing balayan mung Kristiana, magobra ya, at alus alang oras ban misip keka. King kekang banal a aldo, maging tapat la sanang muntang miyabe-yabe king kekang bale, ban magsaya arapan mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Balang Domingo, Ginu, ing tau gagamitan no ring 8,640 minutu, ban migaganaka tungkul kareng miyayaliwang bage makayatu. Dapot king kekang banal a aldo, alus e la manakit 60 minutu, ban pagmasusyan ing karelang makabanuang kaligtasan. Saupan mo sanang mitulid king karelang panlalawe king ulaga ning misa neng Domingo. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Ginu, mamayad keng buis para king sabla at iti karaniwan. Dapot potang tungkul king buis para keka, o Ginu, mamirait kami at gagamit miyayaliwang pamagmatulid, ban aiwasan ing sikapulung mangaintulid keka. Ipaintindi mu la sa kekami nung nu anti dagul ing mali mi. Ipanalangin mi keka, o Ginu. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Akua mi sanang atalastas, o Ginu, king aldo ning Ginu, e ya metung a aldo a nung nu malungkut ing sabla. Nune, metung yang aldo ning pamagsaya, ing aldo ning pamagmasusi, para king pamanyubli nang mebie Jesus ibat king kamatayan, at ning pamaigtas na king bie alang angga. Ipanalangin mi keka, o Ginu. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ing kekang Sabat ala yang angga at ausan mu keng magtamasa kaniti, kambe mu manggaman kapilan. Ike sanang keti king yatu, masaya mi yang pagmasusian ing banal mung aldo, ban keta misan a panaun magtamasa ke king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, iti sanang pamidaun mi kaniting sakripisyu, king kapagmasusian ning kapigaganakan mi king Indu ning bugtung mung Anak, alang-alang mu rin king saup ning grasya mu, papalyarian na ke sanang maging alang anggang daun keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ing maulan nang panaun ning grasya, ya ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan, ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibiebie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatas la king e mapupupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat ya keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igyas ma ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atsu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu, ulitan taya pu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu, ulitan taya pu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Ban ding maluka ampong mayna, ila ring migit miunang mitutukan. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king malmung lagyu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkalaman mu ke sa king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king kapigaganakan ning Nuan a Birhen Maria, ampon king pamakitulad mi kaya, mangaintulid keng maging talasuyu ning misteryo ning pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para pu king kekatamung makuyad aktibidad ngening first Saturday, kaybat na pu ning exposition ning Blessed Sacrament, ating ditak a panalangin, at makuyad a tahimik a pamanyamba. Kaybat na nita, deta pung bisang lumakad, munta tamu king grotto, mapis tamu, and then lumual tamu keni at manyinding kandila. Kabalik tamu ngan keni, pangadyan taya itang panalangin king Birhen ning Lourdes, kaybat na nita tuki ya ing benediction, e pu, at pamamendisyon. Siklaud tamu ngan pu. O sakramentong malamal, mipnu ka king ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O sakramentong malamal, mipnu ka king ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O sakramentong malamal, mipnu ka king ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu midaun tamung ditak a panaun ning tahimik a kapanyamban at kapasalamatan king Ginu tamung Jesucristo. Ngeni pu tahimik tamung munta king groto, ala pung kanta, kabang maglakad tamu, pangadyan taya ing Bapu Maria. Tahimik. At nung nanu man buri tamung aduan at pasaup king Birhen ning Lourdes. Siklaud tamu pu. Sige pu, magbalik na kayu keng luklukan yu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, kaya tula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu mula ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung indu, o indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban minsan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu ikanta taya ing Tantum Ergo. Dininan mu kaming tinape ibat banua. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat pu ing pamanatbus king meto ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat, ing bunga na ning dapat mung pamangatbus, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang daya. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang daya. Mipuri ya i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Espiritu Santo ing mapamatula. Mipuri ya ing Espiritu Santo ing mapamatula. Mipuri ya ing e mu nanung degulan ning Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan ning Indung Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayan nang pangadala banua, kaladua't katawan. Mipuri ya ing maligayan nang pangadala banua, kaladua't katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing maligayan San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya ing maligayang San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing sablang anghel ampon santo. Mipuri ya ing Dios karing sablang anghel ampon santo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.